Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cerita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai deka becerita ke kita. Ka merindang kita ngena cherita ke udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu sepiak nyin dua iti sepiak tu dua iti ngambi ke enda timpang cherita ke dikenataika aku. Nyadi enda ibuh aku bejaku padah agi ba channel tu laban udah dipadah ba channel nyin tadi. Arap ke semua sama mereti lalu bela mantaika pengerindu ati ngagai pangan diri lebuh maya ke bekumin uhh nya utai ke pesan aku. Nyadi pulai ngagai cherita penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita senabung ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua nyin kemari kitai sama bela ninga cherita senabung tu leka ka aku naka senabung mulai kediri bekau iya ke udah ngerari kediri ari remaung meh iya ke ngagai iya nya tang remaung nyau udah lejuk. Ngagai iya nyespe utai ke nyenda alai. Enti remaung nya runding baka kitai mensia. Agi iya majak ngagai senabung tang runding remaung baka sebaka enggau runding antu. Antu baka nya meh enti dirari ke iya. Enti iya deh iya meda utai ke dipantap deh nya kenu ku cherita. Mantap deh utai ke jampat nyumbuk. Iya sigi badu ngagai dek laban taja pedek baru ngelimpas endur nya utai nya nyumbuk sigi kumbai udah lama dek ninggal ke endur nya. Ari nya antu dia ulih dikemula kitai antu. Nya siti chara ngemula ke antu enti kita rari ke antu ku aku tu. Nyadi siti da. Daun kayu tauka utai ke dipatah kita kena nanda jalai tepelawik kita ke bukai kin anang nuju jalai kita. Iya sigi ngah nitih ke nya tu ngelari pia deka nya siti kena dek ngelimpang ka antu ngagai dek enda nitih ke dek pulai ke rumah. Nyadi siti da nemu kita daun paku kubuk bisi nyebut nya paku keruk. Terurut kita daun nya tenaka ulih ayam rurut kita leka mansa daun nya rurut leka kenu ku cherita. Enti dilari ke antu ngerurut utai nya antu tadi lalu ka ngira daun ke dirurut de nya. Nyadi kira iya salah belama nya kira nyadi iya pun enda ulih ngagai enda ngagai terus ngagai ti lalu engka nya aja. Pia deka. Cherita nyadi nyau ngajar kita mimit ba utai ke baka nya, nya endang sigi pengarap orang kelia. Ukai kitai ke diatu, kitai diatu nibuh sembahyang kitai aja antu udah rari. Nya nama deh senabung tu tadi ke mujur enda ngerari kediri pulai laban remaung nya ke alah enda tipu laban iya meh nya utai ke dipantap nyumbuk remaung tu lalu enggai ngagai agi. Nyadi nama deh. Remaung alu madah kediri enda tegagai ke iya dalam mimpi ke madah enta deh. Kira leh laban senabung tu kering tegal meh deh pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita senabung amat kering amat tegal diatu udah iya ke ngena au ketu ukai ketupi amat betul bisi komen siko madah ukai ketupi jaku kami nyebut nya betul nya. Ketapu endang sigi nya jaku kitai Iban ketapu meh utai ke baka nya. Nya komen ke baka nya terima aku manah laban iya madah ke kitai utai ke betul. Nyadi udah iya ke nangkup ke ketapu enta deh enggau lanjang bulu bulu burung ruai nya iya amat tegal amat kering. Tang iya empai bisi pengarap kediri empu ulih ngelaban remaung nya. Nya kebuah iya ngerari kediri. Laban ketapu ke dikena iya nya empai empai iya nguji ke nya bepantap. Laban orang ke madah orang ke meri iya ketapu nya pan nadai madah ke iya nya ngasuh iya kering ngasuh iya tegal. Semina orang nya madah ngasuh iya ngena ngambi ketapu nya udah bisi lelanjang. Burung Ruai. Empai sapa ke meri nya pan empai temu. Nyadi nama guna ketapu nya pan empai temu. Tang semina senabong bisi ngasai ke pengering diri aja iya ngasai ke nya. Iya empai pechaya ke diri ulih ngelaban utai ke baka antu jelu baka nya. Empai pechaya laban nya empai diuji ke. Tang enti nitih ke ulih nya. Nya nama deh kenu ku cherita. Senabong tu ke pulai ke rumah datai iya derumah orang ke meda senabong tu lama diri ga senabong tu ke udah ninggal ke rumah tadi iya ke madah kediri nyumpit. Nyadi sekali meh iya ke datai orang meda manah amat tapu ke dikena iya. Lanjang tak bulu ruai pia ne ko. Tang lanjang bulu ruai nya ka lima iti aja. Dujak ba ketapu nya. Nyadi sida serumah ke bukai lalu nanya, Apu, senabung? Pia deh ku sida iya. Manah amat ketapu deh nya, bulu ruai nya pun manah nyum kilat pendiau iya. Nama ka lima rambau bulu ruai pia, lapa enda debai deh megang deh. Kami bukai tu ka meh beguna ke nya. Pia deh ku sida iya. Enda ke beguna ke isi iya nya, isi nya ukai nya baka manuk nya tang bulu nya ka diguna. Manah gaga ujak ba ketapu baka ngedi nya. Pia deh ko sida serumah dia gaga meda ketapu tudah senabung. Nyadi kenu ko cherita senabung enda bula ke sida iya. Eh nadai aku tu bulih ruai deh burung ruai. Pia deh ko senabung. Dini bisi bulih burung ruai. Tu ke peda kita tu. Tu ketapu ke temu ku pangai ku orang atas tunggul. Meda tak manah tertangkup ka aku. Pia deh ko Senabong. Enda iya madah ke nya mimpi asuh orang ngambi ketapu nya nadai enda dipadah ke. Apu pia Senabong kumbai kami di bulih burung ruai. Pia deh ko sida serumah nya. Enti baka nya anang deh ngemai ketapu nya pulai kitu Senabong. Laban kebuah aku enda ngasuh deh ngemai enti nya utai temu deh. Kadang-kadang utai kena manah tajuk enti iya tajuk engka nya tajuk remaung. Enti iya tunang engka nya tunang telanjing. Nyadi enti deh ngena nya enti kitai nadai nasib mati kitai tau ngasuh gila. Enti nya tunang telanjing. Pia ku sida amat utai ke baka nya kadang-kadang deh enti iya ukai mimpi deh tetemu ku utai sugu ke nama utai ke manah deh peda deh meh gelang kini sebelah kampung enda tau sekali deh pasuk ke enda tau sekali deh kena laban kebuah baka nya maya nya suba agi menua agi latung agi siga antu jelu musuh ukai ti semina antu jelu aja endang sigi agi mayuh maya nya. Utai nya tau ngasuh gila laban kadang-kadang telanjing tau nunang deh ngena utai ke baka nya. Pia deh ko ari nya sida te enda ngasuh senabung nya ngemai utai nya pulai asuh sida buai senabung. Tang kenu ko cherita senabung enda ninga utai ku sida nya laban meda pemanah ketapu nya. Agi ga senabung empu nemu. Dini iya bulih nya. Sapa ke bekeni ku jalai iya bulih nya. Ukai ta dama ami peda pun nya aja ari mimpi. Enti ukai ari mimpi senabung tu pelaba aku enda mentu jugau. Enggai iya ngemai utai ke baka nya. Nya nama deh kenu ku cherita senabung enda ninga utai ku sida, sida tusah ati. Irau deh. Laban kebuah iya irau enti nya telanjing angka iya kena ba senabung aja. Tang enti nya tajuk remaung munyi ku sida iya rumah sida iya ka kachau laban nya ukai semina senabung aja laban remaung tu enti udah ngiga orang ke udah puni tajuk iya sapa orang ke dia ngetan ke nya sigi kena magang tang orang ke tuju anang sigi orang ke puni tajuk nya meh. Tang kitai bela nemu remaung tu mangah. Enti orang nya bisi orang nyaga orang ngetan ke dia orang ke ngetan ke nya depantap dempa iya. Aa nya kebuah sida serumah nya takut agi sida ngeruan ngembuan pengirau enti senabung nya. Nadai deh ba rumah nya tusah sida iya laban senabung tu chukup manah maya ke begulai enggau sida di rumah dia. Nadai ngelaung ke pengawa ke berat tauka lempung sigi disaup iya magang sida serumah dia. Enda kala ngeleka ke kereja ke begulai enggau sida ke dia. Kenu ku cherita. Nya nama deh meda senabung tang ngai ngeleka ke nya. Dia meh sida kenu ko cherita tak ngasuh senabong ngampun. Anti deh enggai muai ketupi ketapu deh nya. Ngampun ke deh senabong laban kitai kena nemu ari ni penatai ketapu nya. Anti baka nya utai temu deh. Enda patut nadai orang meri nadai orang ka ninggal ke ketapu ngemanah nya di kampung. Anti nya ukai telanjing. Pia deh ku sida. Nyadi uji ke deh meh. Buai dulu anti deka mending utai ku kami. Udah nya ngampun pia deh ko sida iya ngajar tudah senabong kasih ga sida tu. Nyadi kenu ku cherita senabong enggai muai ketapu nya. Ni ka muai iya udah nemu tang senabong ka ngampun ka miring nerima penatai ketapu nya pia deh ko nya. Nyadi kenu ku cherita senabong lalu ngasuh. Besedia ke piring bala iya besedia ke piring kena iya nerima ketapu nya tang iya enggai muai nya. Nyadi orang ke dasuh iya besedia ke piring nya tadi kenu ko cherita. Bala sida iya sebilik meh nya sedia ke piring. Sida iya besedia ke piring ngapa enda nemu piring nama ke patut disedia. Enti iya piring ampun tak siti aja. Tang senabung nadai madah piring nama piring nama piring aja. Pia deh ko. Nah rengka senabung tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita au sida iya lalu ngaga piring. Nyadi nama deh ketapu nya sigi enda leka ke senabung ari pala iya. Sigi tangkup ke maya ke miring. Nyadi. Iya enda nemu sida serumah nya tuai rumah lumpuh kenu ku cherita enda nemu nama leka sampi patut disebut nemu nya piring ampun laban senabung tu enggai muai utai nya enti enggai muai nya enggai nyadi ngampun nemu nya piring nerima penatai ketapu nya enda nemu tang ngena piring aja. Nyadi kenu ko cherita maya nya tuai rumah enda nemu besampi orang bukai enda nemu besampi enda nemu nama leka sampi patut disebut tang maya nya tak senabung empu besampi. Kira nyambut penatai ketapu ke diberi orang nya. Nyadi dibanding ke sida iya ari leka sampi senabung ke ngangau. Orang ke meri iya ketapu nya kenu ku cherita. Enti sida iya berati ke leka nya, sampi senabung tu nya ukai ketapu ke ditemu iya baka nya aja. Nyadi orang ke tuai nemu leka jaku banding jaku senabung maya ke besampi. Reti nya ketapu nya endang sigi diberi orang tang sapa ke meri nya enda betemu. Senabung pun enda nemu sapa orang ke meri ketapu nya. Kenu ku cherita. Nyo nama deh maya nya sida iya udah tembu senabung nya besampi nyadi manuk nya lalu disayat sengkelan ke sida ba ketupi nya. Senabung empu ngereja utai nya. Nyadi enti kita ingat ketupi nya bukai ketupi ketapu. Ketapu nya bisi lima iti bulu ruai lebuh maya senabung ke ngemai nya pulai suba. Nyadi bulu ruai nya demua magang-magang lima iti. Tang sekali udah Sida iya udah senabung nya engkelan ketupi nya tadi kenu ko cherita. Dia meh sida iya meda baka ke bisi orang ngujek dua iti da bulu ruai nya ma ke belakang ukai ma ke mua, ma ke mua lima tang ba belakang dua iti. Nyadi tujuh semua bulu ruai nya. Nyadi sida tekenyit amat nyelai utai ke nyadi ba. Senabung tu pia patut meh iya enggai muai nya ukai telanjing nya endang sigi bisi orang meri. Laban maya sida ke udah engkelan nya tadi utai nya tau bisi tujuh iti enda sida meda sapa ke ngujak tang nyau bisi tujuh iti dua ari belakang tadi nadai ari mua aja nya. Ooh nama deh sida nemu senabung tu ooh bisi orang nulung bisi orang manung. Au bisi orang nyukung meh senabung tu orang ngayung iya. Pia ku sida iya. Utai nya tak tau nambah. Kitai bela meda maya nya tang udah kitai iya ke. Miring, besampi, utai nya nyau nyadi tujuh bulu ruai nya. Nya benasib amat ke senabong tu. Temu utai baka nya. Patut meh tanggai muai nya. Pia deh ko. Sida nya dia tadi. Senabong kenu ko cherita eh. Enda enda berasai ke tupi nya udah ditambah ke orang dua iti bulu iya ba ba meh ke belakang deh ukai meh ke mua ba meh ke belakang. Orang bukai nya ke meda, meda nya udah nambah dua iti tang senabong enda nemu laban nya ke agi ba pala iya. Kenu ku cherita iya engkelan deh engkelan ke nya aja deh ukai tang sengkelan chabut iya tupi enda chabut iya. Tupi enda dibuka iya deh tupi. Nya nama deh udah meh nya kenu ku cherita tupi nya laban sida dia ke nyau ngerara bulu ruai nya nyau tujuh iti senabong tu enda puas ati engka nya nundi pia deh ko. Nya baru senabong tu. Nang nama tu muka ketupi nya ari pala iya. Depeda senabong amat bisi dua iti nambah ari belakang nya. Dulu suba lima diatu nyadi tujuh. Kenu ko cherita orang bukai ke bela ka nguji nyabut bulu ruai iya ke dujak ke ba tupi nya. Senabong tu sigi enggai ngasuh sida nyabut nya laban nya ukai ungkup sida iya utai nya diberi orang ngagai senabong. Tang senabong enda nemu sapa ke meri nya. Nyadi enti enggai meri bulu iya nya ngulih ke mimit nya tau ramal bulu iya nya tau meh pia deh ko sida. Ngicha ke laban sida udah nemu utai nya ukai telanjing. Nya nama deh ko jako sida nguji ka ngulih nemu kita bulu baka tu pening kita tu uhh bulu tu ukai ka nyabut siti sebatang tu eh ka ngulih ke bulu tu sida nya tadi bebagi ke nya dia. Nyadi kenu ko cherita pemayuh sida serumah nya dia. Ka ngulih ke bulu nya dentun sida enda mih tanggal. Baka ni ku sida ngulih enggai betanggal nya kenu ku cherita. Nyadi utai nya enda tau disayat enggau duko enti ka ngulih ke. Enti sigi amat ka meri dek pegai dek tanggal nya. Haa baka nya ko enti dek ngena duko ngena tukul mechah nya nya ukai meri dek nya dipaksa dek. Dami dek nadai beguna. Enda enda ngasi ba dek. Haa nyadi ari nya orang kelia enti ka minta pengaruh semua utai ba orang ngena jari iya empu aja. Ukai te main kikih enggau duku ukai te sayat ngulih ke ukai baka nya. Laban iya enti orang nya patut diberi enti dek megai iya pun utai nya tingkil. Haa baka nya ko orang ke ngulih ke utai ke kelia. Nyadi kenu ko cherita sida iya dia bendar. Meda enda ulih suak ngagai siku, suak ngagai siku enda ngulih. Iya ke udah dujak ke ngebak ketupi senabung nya. Ka nyabut nya ari ketupi pun enggai nyadi. Baka ke bisi utai ke ngasuh nyangkut lekat deh enggai nyadi dichabut. Nya. Nyadi sida ka merinsai ketupi enda kempang ga sida iya. Tang deh pelaba deh perunsai sida tupi nya engka tupi nya enda ulih deh perunsai ke. Laban utai diberi antu. Dini nyeka ulih deh perunsai ke. Nya. Nyadi nama deh meda utai nya enda ulih, siku nadai meh sida bulih bulu nya. Kenu ko cherita suak sida ngagai senawang baru. Nyadi tangkup senawang baru. Nyadi maya nya sida berandau amat tenda dibuka senawang utai nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya au sida iya berandau lalu duduk ba ruai sida senawang dia. Nyadi maya sida ke duduk ba ruai sida Senabong, sida bekenang ke nasib Senabong nya. Lalu Senabong pan becherita utai ke nyadi betemu iya sebelah kampung. Enti nadai nasib udah mati laban bisi antu indu, iya kitai lelaki tu enti betemu enggau antu indu sigi enda entu tan sigi mati. Laban antu indu tu lalu ka ngulih ke telo kitai deh. Kenu ko cherita ari nya kitai tu enda entu nyamai enda ti betemu ti nya. Tang senabong tu benasib laban maya antu indu ke datai kia bisi aja ga utai bukai ke belaban enggau antu indu nya. Ai nya nasib antu indu nya enda ngelaban senabong deh. Nyau belaban enggau remaung. Nya nya pama nasib ti udah manah bisi aja utai kira. Nyeliahka hari ngedi betemu tauka belaban enggau utai kena manah. Dua kali senabong atai ba endur nya, dua kali antu indu datai kia, dua kali ga antu indu nya belaban enggau remaung deh, ukai belaban enggau senabong. Peda kita nasib senabong tu. Tang remaung nguji ka ngelaban iya pan enda talah ke iya. Udah kering, udah tegal laban tupi tadi. Nyadi kenu ko cherita. Nya chukup maya sida ninuk kediri enda lah kenang merandau sida tu enggau senabung. Nyadi senabung pan lalu ninuk kediri. Ba padung iya teruai dia nyadi piring iya pen engkah ba teresang dia. Kenu ko cherita. Nyadi malam nya Senabong lalu bisi mimpi. Ah tu baru terang amat Senabong meda orang ke meri iya ketupi nya lalu bejaku enggau iya laban iya udah miring orang nya tak ayas. Orang nya ayas ukai ayas nya ayan ba mimpi iya dipeda iya. Senabong pia deh ko orang nya. Ino orang nya tadi indai tuai orang. Nyadi aku datai kitu ngenap ke utai ke nyukup utai ke udah beri aku ngagai dek nya. Nyadi maya nya empai genap empai chukup baru ka lima iko aja orang ke danjung ku enggau dek kia. Nyadi ke sekali tu aku nganjung dua iko da. Ngambi ke genap tujuh iku enggau dek. Nya meh orang ke nulung mata ke dek ngemai dek kering tegal senabong. Nadai utai ke nangi ke dek udah tu agi. Pia dek ku orang nya. Nyadi aku tu ini anan uhh lama aku udah ngaga nempa tupi nya sigi gaga aku ke dek tang meh bedau maya aku ngayung iya. Bedau maya aku meri dik, nyadi tu meh maya aku ngenataika ba dik. Enda deh ngiga nyekin pan sigi danjung aku ngagai dik. Laban nya endang sigi gaga aku ke dik. Pia deh ko ini andan nya tadi bejaku enggau Senabong nya. Nyadi kenu ku cherita udah ini andan nya ke bejaku mung nya, Senabong lalu dani iya nadai meda ini andan nya agi nya. Nya orang ke meri Senabong nya ketupi nya kenu ko cherita ini andan. Nyadi bulu ruai ke dipeda dujak ke ba pala ba ketapu tadi deh ukai tak bulu ruai sengapa orang nya enda nemu sapa orang nya nya orang ke dasuh iya nyaga ngemata ke Senabong nya. Nyadi suba lima iko aja. Nyadi ditu iya nganyung dua iko da nyadi reti tujuh iko orang ke nyaga Senabong nya. Nya dini nya alai laban deh enti baka nya. Nyadi kenu ko cherita Senabong dani tadi amat gaga amat mati enda sabar iya nganti hari ketawas endur iya ka madah ngagai sida sebilik iya utai ke nyadi dalam mimpi iya. Kenu ko cherita nya. Nyadi nama deh. Enda lah enda ibuh danti ari tawas sigi tawas. Nyadi tawas ari Senabong lalu becherita ngagai sida sebilik iya madah utai ke nyadi nya tadi. Kenu ko cherita dalam mimpi iya. Nyadi gaga amat patut meh enda lebu mende tu begiga tauka nurun nyumpit tu kemari. Pia ku sida dia. Nyau ngemai tuah limpah ngagai dek. Nyau ngemai dek berita benama menya ila. Pia deh ko sida iya. Ko sida sebilik iya semua sida sebilik jaku ku nya gaga deh ukai tak gaga jena dia meda senabong ke bulih utai ku nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya senabong amat tak jauh enda pendiau iya ari ke udah deh pengering iya. Enda ngena ketupi nya pan depeda pengering iya nyau bisi berinsul tubuh iya nyau bisi berupai bebingkul nyau manah neh. Enda baka suba kering tegal tang menda baka nya baka ke diatu. Diatu dek merening nya ja udah nemu senabung nya kering tegal. Anang ga dek enti ngemai ngereja utai berupai berupai enda pansut kenu ko cherita. Nyadi peninga au cherita senabung ba tusun ketiga leka ku ditu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru pegila. Nyadi aku minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share. Ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel tu sekali tu nyadi kitai udah nemu sapa meri senabung nya ketapu tang bekeni ku iya ka nguji ke ketapu nya ke nyengala tau ngemai pengering enggau penegal ngagai iya nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Nya aja ari aku sekali tu meri besai terima kasih ngagai bala kita ke duduk ba ruai ku dia arap kita teperindang lalu Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.